räägime natuke klassitsismist. Umbes 1750-ndatel kuni 1850-ndatel aastatel toimusid Euroopas igasugused suured muudatused, et arenes tööstus ja just oli olnud teadusrevolutsioon ja oli valgustusajastu, ehk siis üha enam usuti, et maailm põhineb kindlatel loodusseadustel ja sellistel harmoonilistel reeglitel, peeti oluliseks mõistuspärasust, et selline traditsiooniline võib-olla kristlik usk ei olnud enam nii oluline, kirikutesse ja seisustesse eriti palju enam ei usutud ja nii edasi, ja see muutus ühiskonnas, peegeldus ka kunstis. Ja peamist eeskuju leiti antiigist, kus antiigis juba oli demokraatia ja filosoofia oli olnud olulisel kohal ja ka elukorraldus ja esteetika said peamiselt siis Vana-Roomast ja Vana-Kreekast mõjutusi. Ja see loomulikult tuli ka üle kunsti. Siin me näeme klassitsistlikku arhitektuuri. Need kõik on siis näite klassitsistlikust arhitektuurist. Ja klassitsistlik arhitektuur ei kopeeri tingimata neid antiigi hooneid, vaid ta kasutab antiigi eeskujuna. Nii et näiteks uuriti antiikaegseid varemeid, et nende põhjal kirjutada juhiseid, et kuidas mingid maju ehitati toona. Ja sealt kasvas ka ühe renessansi arhitekti Andrea Palladio mõju, sest tema nõudis just antiigi reeglite täpset järgimist. Ja peamised jooned, mis antiigi arhitektuurist üle kandusid, oligi sümmeetria, selline harmoonia ja lihtsus ja suurejoonelisus samal ajal. Eestis on ka klassitsistliku arhitektuuri üsna palju, eriti Tartus, sellepärast et Tartu 1775. aastal suuresti põles maha ning linn ehitati üles ja siis ka toona valitsenud stiilis ehk klassitsismis. Näiteks Tartu Ülikooli peahoone on selline üks väga uhke näide klassitsismist. Ja miks saab öelda, et ta on klassitsistlik, ongi see, et ta on sümmeetriline. Siin see pilt on tehtud külje pealt, aga ta tegelikult on sümmeetriline. Samas ta on ka lihtne. Ta ei ole selline barokne, kus on igast asju pandud peale, et oleks uhkem, vaid ta säilitab oma suurejoonelisuse ka oma lihtsuses. Samuti tal on sambad. Need sambad on sümmeetrilised, siin on 6 tükki võrdsete vahedega mõlemal poolel. Ja mida veel saab öelda on siin, et see on kolossaalorder, ehk siis see üks sammas ulatub üle mitme korruse, et siin on üks sammas ja siin on 1, 2, 3 korrust üle, mille see sama sammas ka siin ulatub. Samuti siin on 3-nurkne viiluväli, mis on ka antiigi üks tunnuseid ja siin üleval on ka sellised asjad nagu triglüüfid, mis on selline nagu latakas, milles on 3 sellist vagu, et sellega kaunistatud selline geomeetriline ja uhke. Ja samuti näiteks USA, neil oli vabadussõda ja nad hakkasid kujundama oma pealinna uhkeks ja paraadlikuks just sel ajal, kui klassitsism valitses. Nii et näiteks siin on USA Kapitooliumi hoone, mis on samuti klassitsistlik, et siin me näeme, on erinevad sambad, hästi palju sambaid tegelikult erinevates kohtadest, on sümmeetriline, et kui siit tõmmata joon, siis ta on mõlemal pool täpselt samasugune. Samuti tal on kuppel, mis kandus üle ka renessansi arhitektuurist ja tal on selline asi nagu sammas spordikus, mis tähendab, et tal on nagu mingid osad, mis eenduvad, mis on väljaspool kui teised osad, et ta ei ole täielik tasapind. Siin sama asi on ka Tartu Ülikoolil, kus see osa on tegelikult väljaulatuvam, kui on need tagumised osad. Ja samuti oli populaarsed triumfikaared, näiteks siin on tähevõidukaar Pariisis, mis oli Napoleoni sõjakäikude võidukaar, kus on ka ümarkaar, mis tuli samuti edasi renessansist ja siin on ka erinevad reljeefid ja skulptuurid, mis on just ka antiigis on populaarsed. Sisearhitektuuris on tunda selline asi nagu trofeekimp, mis on mingi kaunistuselement seinal, mis on tavaliselt tehtud sellisest valgest kipsist, kus näiteks on võib-olla 2 mõõka ristatud, siin on vist kahurid, kui ma õigesti näen, et see on väike pilt hästi jälle näha. Samuti sai kasutada selliseid paneele ja et see ei ole selline ülemäära kaunistatud tuba, et siin ongi lihtsad kaunistused, suhteliselt uhked siiski, aga lihtsad ka. Nii, liigume edasi skulptuuri juurde ja skulptuur,
skulptuure on väga palju säilinud antiigist ja siis mis tehti oligi, et jäljendati neid samu skulptuure, mis olid ja ka teemasid, mis olid nendes skulptuurides. Nii et siin on näiteks Diana, siin on Diana, kes on siis roomlaste kuu ja jahi jumalanna ja mis on ka tüüpiline on see, et need kujud on alasti kujutatud ja isegi kui need on alasti, siis need on siiski idealiseeritud, et see ei ole mingi suvaline naine, et see on ikkagi jumalanna. Ja ka tavalisi inimesi kujutati pigem idealiseeritult ja natuke üldistatult. Siis siin on üks allegooriline kuju, et see kuju on siis Suvi ja ilus naine, jälle rind pool paljas, väga uhkelt ja ilusalt kujutatud, et ta ei ole lihtsalt mingi suvaline naine tänavalt, et ta on ikkagi idealiseeritud. Ja siin on George Washington, kes oli USA esimene president. Ja temast on siis tehtud ka mingil määral idealiseeritud kuju, kus ta on ka väga uhkelt seisab ja siis nõjatub oma mingile sambale. Nii et mis on siis skulptuuris tavaline on see, et ongi Kreeka ja Rooma stiilis, mütoloogilised isikud või olendid on ka sagedased. Tihti kujutatakse kujusid alasti, aga vahel on ka lisatud lihtsalt mingi riideriba, et saaks kujutada neid ilusalt langevaid kangavolte. Siin ei ole ühtegi sellist näidet, aga näiteks vahel on niimoodi, et naine on täiesti paljas, aga siis tal on käes mingi rätik. Üldiselt kujud on idealiseeritud ja üldistatud, eelistatakse ka marmorit, nagu oli antiigid skulptuurid ja kujud võivad olla ka allegoorilised või tähendada midagi muud. Näiteks siin on Suvi, et ta ei ole mingi päris naine, ta ongi lihtsalt Suvi. Maalikunstis nii palju, et kuna antiigist ei ole säilinud maale, siis võeti eeskujuks peamiselt tegelikult skulptuur, mis tähendas ka seda, et kui skulptuur või reljeef võeti aluseks, siis hästi paljud neist piltidest on väga selgete piirjoontega, üsnagi üldistatud, et siin ei ole mingit sulamist tausta, et siin ongi piirjoon näha ja siis siin sisse värvitud. Tihti see värviskeem on ka ühtne, inimesed on jällegi idealiseeritud nagu ka kujudes, neil on tihti teatraalsed poosid, aga mitte tingimata just otsene liikumine, näiteks siin see Napoleoni pilt maal. Hobune küll hüppab, aga Napoleon on väga rahulikult siin sadulas, nagu mitte midagi ei toimuks, et ta on selline tardunud ja rahulik. Ülesehitus võib ka olla sümmeetriline, hästi tihti kujutati sellist antiigi mütoloogia või allegoorilistel maalidel ka antiiki ja mütoloogiat. Kunst leiti, et võiks olla pigem moraliseeriv ja õpetlik, kui et lihtsalt ilus asi, mida vaadata ja eriti armastati selliseid maale, kus olid mingid sündmused, allegoorilised sündmused, näiteks siin see maal seostub ka tegelikult kaasajaga, et see on maalitud paar aastat minu meelest enne Prantsuse revolutsiooni ja siin on selline lugu, et see on Rooma riik, oli mingi teise riigiga sõjas, siin, ja et selleks, et verevalamist oleks vähem, otsustati, et kummastki, mitte riigist, vaid linnast, siis Rooma linn mingi teise linnaga. Kummastki linnast 3 poissi lähevad sõdivad, et vähem inimesi sureks. Ja siin need 3 poissi, vennad, otsustavad, et nemad lähevadki sõtta ja siin on nende isa, kellel vannuvad, et jah, et me oleme väga vaprad ja teeme midagi ja kõik need naised on hästi kurvad siin. Ja see on ka allegooriline just selle pärast, et see rõhutab sellist eneseohverdust oma riigi eest ja patriotismi, mis oli ka siis enne Prantsuse revolutsiooni väga tähtis teema Prantsusmaal. See on Horatius de Vanne vist, on selle nimi, kui ma õigesti mäletan. Jah, Horatius de Vanne.